Matetiky baka maro antsika zegny izy koa fa agnatina embouteillage zegny lasa meloko zegny atsika. Meloko atsika ça fait hoe za tara, za karaha zao, nao fo zegny anao io. Donc zegny amin'ny razaventsika nianty zegny atsika zava makasiky ino zegny avantage tokony alainao zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny agnatina embouteillage. Ça fait io zegny na iazakazaka mafy be anao nefa filingy ihany zegny ny andeha alainao amin'ny farany. Donc zegny izy eto zegny aloha zegny alainao zegny le filingy manomboky izy io ty na agnatina embouteillage anao na misy raha tokony ampanahirignanao zegny amin'ny lalagna iresanao opportunité fô zegny avadikinao opportunité. Donc zegny izy koa mbala voalohany anao zao ty agnatin'ny programme ty ato sorako anao s'abonner avy eo zegny azadigna ihany miactiver notification anao fotony za mizara vidéo magnaraka zegny mba fahafitaranao karaha ty zegny izy koa amizay zegny anao avy tantragno na avy tampiasagna zegny efa nisy raha amizegny zegny zay vitanao agnatina embouteillage zegny toana tokony agnanaovanao mi-check out raha zay zegny mi-check out. Ino mana le mi-check out zegny tokony ampikenao agnatina embouteillage zegny anao mizaha hely mitsidika kely hoe ahoana araka nagnanaovako le raha mitsabokony. Ça fait izy ka antsika olo zegny mandeha zegny lera amin'ny andavanandra ary malaky zegny ny lera milimoe. Donc zegny i fotoana hely i fotoana mampiresara kely anao agnatina embouteillage zegny io zegny alainao zegny le avantage ientinao zegny bring back value to yourself. Izy eo zegny alainao zegny le fotoana io mba hitondra valeur amin'ny fiaignanao, hitondra valeur amin'ny fiaignanao ndraiky koa zegny. Zay zegny ny antony anao zegny mila magnano listy de vita listy avy eo amizay eky avy agnatina embouteillage zegny anao mi-check out zegny hoe ahoana araky nitsaboanako izy. Agnatina embouteillage zegny anao mitsabo izy de rehefa vitanao amizay zegny agnatin'ny embouteillage io ihany zegny ny fotoana tokony andinianao hoe karakory agnanaovako izy tsaratsara zegny. Donc tenegna mipetraka eto zegny moa ve fa vitanao amin'ny lena tiavanao izy sa mbala tsy vita amin'ny lena tiavanao izy zegny. Donc zegny izy ka mbala tsy vita amin'ny lena tiavanao izy zegny anao eo zegny tokony le concentration anao eo zegny le focusinao eo zegny tokony mandinika anao hoe ahoana araky agnanaovako izy tsaratsara ndraiky am'le lavitako izy. Ohatra naka manokana zegny karaha ty zegny nientiko nivoatra tamin'ny anglais zegny. Donc zegny izy koa anao zegny anisan'olo matay anglais zegny ataoko fanelinao zegny système ty fotony izy ka azontsika ologno zegny hoana rô zay mahay za zegny matetiky zegny za tamina mitondra tikitiky zegny za mitondra bajage hoantsika varabaratra ary zegny tsika tapinavatra ndraiky andrefa zegny tsika fatridiago ndraiky mazanga zegny tsika hoe magna bajage naka zegny matetiky zegny za nadia za nianatra tamin'ny université zegny za mitondra bajage za kajo nianatra atao zegny za mitondra bajage fo zegny za de ataoko fa amizio ty zegny izy koa mba mila tekniky zegny anao angalantsôtra anao amiraha ty de itsabo ça fait tsy nifarignasanao izy eto zegny tegna important fa nisy fitsaboananao izy de hitanao zegny ino ny fivoaragnanao agnatinao zegny. Naka zegny tagnaty za mitondra bajage zegny de magnano record de voix zegny za de mivolagna zegny za eto agnambony bajage. Ohatra anao zao ty marigny za zegny agnatin'ny bajage za zao ty mivolagna zegny za agnatin'ny bajage ty ato avy eo zegny ho anao mianatra anglais zegny antragno agny anao mianatra izy fa agnatin'ny anao mandeha igny zegny magnano pratique anao afaka mivolagna tokana zegny anao amin'ny fotoana igny karazana ataoko. Ça fait izy koa zegny anao mahavita mivolagna tokana zegny plus que anao mahay capable zegny raha ohatra ka zatra zegny anao mivolagna tokana mianatra anglais zegny. Donc zegny araho technique ty karaha ty fagnanovako na. Here we go. First of all, when I looking the people here in Madagascar, and especially when I'm talking about here in Tamatave, many people have a good opportunity, but they don't know what they're doing exactly in their life. And that's the reason why I help a lot of folks here in Madagascar and here in Tamatave. Because as what I found that, I've got something amazing in my mind to looking for much more people, to help a lot of people. And since I was a little boy, I got a dream like to make this world a better place. And right now, I'm so grateful for God that I can make this world a better place, and I can love people, and people love me back too. And I reach back to value to them, and we can help each other, and we can help one another. And since when I studied at the university, I look at something which is really different at the university community and at the
daily life. And from the time that I was thinking deeply about myself, who I am exactly, I focus on my life, I focus on my behavior, my habits, and my actions. Since what I did that, I made a progress, and I make a progress till now, because I think that I can be one. I can be the best version of my life. And that's the reason why I'm always striving on the top. I go through on the top, because on the self-actualization, you gotta understand that once you shows up every single day on the internet, on the social media such as Facebook, YouTube, you make that your life is so easy, and you just look at somebody else what they need exactly in their life. And that's the reason why that I'm doing that every single day. I do something habitual, because success is going through making habits every single day. And that's the reason why I'm on my way. Thank you for listening. I think you understanding what I've practiced just yet. Ang mga arko ko zeng ito kung taring tsara zeng ano zuti tam nila na sa vector way il zeng na vantage duk na leno na no zuti zeng atu abili na no zuti zeng angat na mbuteyazi ba fa tete zeng ano fa za zeng ano avantage ba to kala zeng ano mora zeng ba to ano wisi progress zeng ike ang mga arko ko na mismisi liembano isko zeng ano batian sa in ko zeng na to we vola mispo pensa na ka ambanyo am description zeng zuti kano am YouTube para nos zuti zeng am Facebook zeng zaba angat na plus d'information zeng au zeng ano maita coach na kayo mentor na kayo are you ko zeng olum gideza am fen ngana ambanyo easy let's go.